Wari safugi maikaidagi akong sanba thoksomna tabiriba singbu taramna oksari. Hausig amuk laubirasi ayibi basanti kangjamgi karubi hairiba wari asigi tara suba aroiba tangka. Aduga somdana karubi sakhen pina phana chenduna kadai tana chelugani. Adugi sumathakta magi mayum leiri. Aduna soidana hanjilakini khanduna haifet tanaruraga khabagi manakta amuk chensilai. Khabasu masadu lengam sangamda karubina chikiba mafam aduda nan nanduna laimaida onthokpa phibam amada leiri. Aduga sonthangna hari. Karubi ayam ware nangna ibu hatkadabu oirabadi aibu halo. Matam aduda karubi adu Khabana leiriba mafam aduda koisat chatlaga amuk sat chensinduna amuk tap laktuna chi. Matam aduda khabadu chaina khangba ngamda koilau lawi. Khabana lauba taraga karubidu nangsu nungaibra haibagi matawgum khabada onsinduna bow bow khongi. Khabasu mabu hatlo haiduna solami. Madugi mikup aduda karubi mitludagi pirang tana Achan bana siram daida makhoi mari changduna phubaga kawbaga tawkiba mayamdu khalluraga hena do magi thauna hapkalakpaga chap manakre. Matam aduda upaidi leijada achan bana masa supsilaga khangkiba chaina kayadu mathang magi mitta uri. Namit adu nongsu khara chui. Aduga achan baga karubiga su namit khudingi asukba mafam adugi nakalda leiba lampak aduda sanaba hek chali. Ngasai makoina lakpa matamdadi nong mangye haibadi khangi adubu nong di churakhidi. Aduga haujikti makoi anina sanaringai chairak aduda nong du chuba haurakle. Matamduda achan bana karubibu mana punglaba u pambi amagi makhada pusinduna nong thukisi haina leiminarami. Madugi tanja aduda sakhen bina pau pirakpadagi achanba mafam aduda chatki haiba khangladuna makhoi marisu achanba hatkadabagi lai. Nong dusu khara churamlaga lepkhigadra haina khanbani adubu hena dum kansilai. Matam aduda khabana mang tharaga makhoigi makhuttasu khaw achoba ama yanduna makhoi maridu lakpa ui. Matam aduda achan bana makhoi bu ubada asumna hari. Kaka noidi kadai satuino khaba amadi kengba milau kumar makhoi marisu achan bagi manakta sangsilatuna asumna hari. Sida thaba malakpuni achan badi kaisu khanda adum karubi bu konduna phamlaga leiri. Asumna mikuk kharagi tungda nong sukara patharaktuna churambadu lepkre. Aduna achan ba phuk haugatuna karubi dhari. Karu nong susu lepkre aduna yumdhalase. Matam aduda kumarna achan bagi lambi atu sat thasilaga hari. Achan ba ngasi nang yumdahan kiba yaroy. Achan badi phagi oirboy khanduna nokmi tawraga kakai yumda mama chana ngairamlani ye. Asumna hari. Madudagi milauna karubida sat onsilaga yamna usittana hari. Mapuning bahui ngasi nang susiba tarene ha. Matam aduda karubidu milaudu onsilaga bow khongi. Aduga asan basu karubidi yenglaga jasikaru adumna hek makhongdu thangge tawrakpada kengban achanbagi lengjumduda khangin ilai. Matam aduda achanba laimaida longna tare. Madu ubada karubi masong phangatlaga mamittuna makhoi marida yenglaga achanbagi manakta sensinduna bow khongi. Madudagi achan basu phuk haugatuna sauna hari. Karino noine ngon tawrise khabana noklaga karimnana haima nang hausik phaw gyan tadribo masi haraga makhoi maridu onsinduna amukka sunui. Matam aduda achan badu sauning bagi pankhai loikhiduna karubibu konjel khara hauna kori. Karu matam aduda karubisu makhoi de sat onsinduna songsilaga sarak tamge haina tawringaida mitlauna makhoi na pairiba achoba khaw adudagi thang ama puthoraktuna karubi tamna langsilai. Matam aduda karubisu makhongdu silaga masadu
चेप्थदुना पाक्थरगा लैखिबन मरम ओरगा थांग अदुगी मयादगी लिथोख्रे अदुगा मखोय अहुम अदुना अचानबबु कोइसिनख्रे नाकल अमदना कारुबिसु मिलाउद चोंगसिंदुना चिक्कदबगी मयादु हिगतलगा ngang leiri madugi hek manaktana achanbadu makhoi ahumna question kibeduda masa nanthok nanaba lambi yenglei phana mapangal kanba mi oirgasu mioi mariga ma matum taga lamba tawbadi mahak maithi gani aduna mafam asidagi nanthok laga chen khrge haina khanduna makhongdu matung handuna nak yetta yeng laga sum leirambadagi khanghoudana makhoi ahumna koisilba ahangba saruk aduda mamitu amuktang yenglaga khangchen chenthoroktuna karubibu kauraga asukba umangduda oina chensinkre matam aduda makhoi marisu adum tanarai asumna ngaihak chelaklaba matung achouba u pambi amagi makhada phamlaga sordu thabet hondun hari karubi ngasigi numitse ai aroibo oigadaba mali adubo aina sikrabasu nangdi siba yade ko achanbagi wahai tabada karubidu mitlu anida pirang ihau mangaktu sat hai adumna haigano haina asumna achanbadu karubibu mathada chejet konsinduna masu kappi adumna tauringai aduda nakandagi thang ama sat langsilaktuna achanbagi pambom aduda pankre adudagi karubidu achanban mabu kolibadu sat thathokhibaduda amuk yenglakmani adubu pambomda thangi mayana pankhibadagi i thoktuna leirami madu ubada karubidu nak yeta sat yenglakmani adubu makhoi maridu hekta chensilai matam aduda achanba amukasu phuk hongatuna makut namaduna asokpa pambom adu paisilaga karubi makhoi ani chenba hawi karubidi chelibadu chenpham khangdre achanbabu yengduna chele asumna achanbadu sum chelambadagi khanghoudana khudi thiduna leimaida tu tharaki mana khudi thiba aduda u tekhibagi makhong amada yesinduna magi oi thangba mamit aduda khara sokre aduna ma amuk haugatuna chenbadi ngamdre matam aduda karubi achanbabu haugatlo haina bau khongi adubu achanbadi makhongdu thangba ngamdre leikhom su thokpaga pambomdagi idusu lepa leita thoglakli aduga magi makhutuna oi thangba mamit adu noiraga mapisu tarakli madugi mikup aduda makhoi maridu yoksilai matam aduda achanbana karubibu chenkro haina kayarak hari adubu karubina yaba kauba laikide aduga makhoi marisu makhoina pairiba thang aduna amukasu achanba tamna langsilai matam aduda achanbagi manakta thang adu yunglaga tare madu ubada achanbadu thang adu lamduna khungatlaga tapna haugalai aduga makhoi marisu achanbabu amukka hanna question kre adubu karubidi makhoina huini haiduna kaya thausa bikide maram aduna karubidadi karisu tauramde mana khonglakba aduda khongba lepnanaba khara dap tauba khaktani adumna makhoina achanba question kiba aduda karubi saubana mai haukhiduna kengbagi makalak aduda tap hek laktuna chikre aduga achanbasu makhoi ahumga ngaiak phunare adubo makhoi ahum subana achanbabu namsinkre aduga nakal amadana kengbadu karubina chikba mafam aduda paisilaga machi amada phamduna chaina khangli somdasu amuk kengbadagi sat leithorktuna karubina makhoi ahumdu tamna amuk chongsilai karubina chongsilakpaduda makhoi ahumsu kengbada sat yenglai adubo kengbadu maithongdu isuk sukna phamduna leirami nakal amadana karubina khabagi yet thangba khudangduda amuk tap laktuna chikre madudagi makhoi ahumdu sat chenthok daratuna kengbagi manakta chensinkre aduga
Karubina amuk achanbagi mamaiduda sat sat lektuna haugatlo haibugum tawri. Adubo achanbadi haugatpa ngamdre. Adumna tawringai cheraktuda Kumar yamna sauna changsilai. Kumar ubada Karubi masong phalaga Kumar bu tamna chungsilai. Mana adum tawringaida milauna nakandagi sensilaktuna longna tadun leiriba achanbagi pukseptuda thang amana sat thinjankhre. Matam aduda achanba Karubi bu kawrai. Karu Karubi su somda Kumar ga lamba tawringaida achanba bu ngaiak onthoktuna yengbu ngamhodre. Adubo magi achanba mapu aduna mabu arak akhangna na kaurakpaduda tabada mamaidu sat leithoktuna yengri. Adubo achanbagi mabuktagi I mayam ama thoklaktuna leiramle. Matam aduda Karubi nongsa amagumna makhoi mari tamna hekta chensilai. Karubi gi sapham adu ubada makhoi mari su haunaruba tauda kanna chenki. Matam aduda achanbana Karubi bu kaurakki. Karubi su khara chenthorpaga achanbana kaurakpa aduda makhongdu thangdokpa ngamdraduna achanbagi manakta amuk sensilai. Aduga achanbagi puksepta yungduna leiriba thang aduda munna yenglaga mapitu tap tap taraklei. Asomdana haujik senkhiba makhoi mari adusu achanbadu tasengna siraba jatla haina amuk hanna laktuna machi amada lumduna yengi. Makhoina yenglakpa matamda Karubina achanbagi manaktuda kunduna kappudu ubada makhoi maridu amuk sunungairaktre. Aduga achanbana Karubida tapna hairi. Karu nangaigi puksepta thiliba thangase amukta satu. Matam aduda Karubidu wahai ama fawa haibadi ngamda mapi tap tap tana magi mamang thangba makhong aniduna achanbagi pukseptuda haiphet namlaga magi maya aduna thangi thangkok aduda chiklaga haifet chingduna satok na buhonai. Adubo thangfam adudagi thoglakliba I mayam adu ubada Karubi sat thatoklaga masadu khangchat chathoktuna nahe khongduna yamna thamoi kaina kaptuna laikre. Matam aduda achanbadu makhutuna Karubi bu tapna pairaklaga yamna wana hairi. Karu nang mafam asidagi halo aduga mamasada ai yumduda amuk laklaroi haina tamluro. Nangna phanakana ibu kannana bu honarabasu aidi yararoi. Achanbana hairakpa wahai khuding Karubigi thamoida palare. Aduna longna tadun leiriba achanbagi manakta kuntharaga manam sut sut namlaga makhong namadu thangatlaga achanbagi makoktuda tapna nanduna mapidu oro tarakle. Madu ubada lumduna lonna yengliba makhoi maridu mapi ira chelai. Adubu nungaite haiduna minungsi utpa yaba matang oidabana makhoina pairiba khaw adudagi achouba lang ama puthoraktuna Karubibu phanaba semsai. Karubisu supnatangi khongjaba khakta natana upaidi leita achanbagi mamaiduda magi mamaidu tap napsilaga yamna nungaitana nahe khongduna haugatlo yumda chatlasi aigi achanba bapu haina kapli. Matam aduda ngasai makai lepluba nong adu amuk akanba nungsit ka sahunga loinana churakpagi makhol khara laptak na tarai. Nong nungsit tawrakpa aduda Karubitu achanbabu thangduna puba sungamda phuk haugatlaga akoibaduda koichen chenduna mateng pangbinaba mi kana leibagi haibagi mawongda bau khongi. Aduga nakal amadana Karubibu achanbagi manaktagi khara chathurakpa ngaidun leiri makhoi marina. Aduga somdana Karubitu upaidi leita achanbagi hakchang aduda amuk yeng siliba nungsit amadi churakliba nong adusu makhol asum naksilaki. Matam aduda Karubitu laimaida khongning khongmang khoro khotuna prok chakpa makai
mangak samdu tanggat laga konjel hauna khong laga kapli madugi tanja aduda makhoi mari aduna tapna changsilaktuna makhoi na pairiba karubi bu phanana balang adu sat langsilaki matam aduda lang adun ukrabada karubi tu mathong khangda amukasu konjel hauna khongi karubi gi kukhong adu karino matawra I khanduna achan basu mamai du tapna leithoktuna yenglakbani adubu lang aduna karubi bu yesinduna leiramle matam aduda achan basu magi yathak yakha ani du kanna siksinaraga mamit chejat usinduna longna hogalai aduga magi pukchepta thinduna leiriba thang adu amuk tapna paiduna khangsat satui madu ubada karubisu masa nanthokna ba hotnagadra achan bagi matawbu yengadra lang adu magi khujil sing aduna khuro khotali aduga makhoi marisu pakna hekta sangsilakti maramdi lang aduna upsinduna karubi bu pharabasu mahaki saktam adudi hek yengkhibada phan chongthoraktuna chiglakadaba mali maya hi higatuna saptra amag loina nangangli aduga achan basu yamna wana makhongdu sangna tingthoklaga maithongdu luktharaga makut nama amana laimai da namduna ngaklaga makut nama amaduna thang adu pairaga karubida yesindun leiriba lang adu matat kakthat pauri asumna ngaiak lang adu kakthat aba matung achan ba phamba ngamlaktraduna mana pairiba thang aduna leibakta yunglaga thangkhok aduda makhutuna amuk ngaklaga makhutudana amuk lukthaduna leiriba maithong adu nga tharaga yamna wana tapna hari karu aina nangonda yeliba langase loina lawthokpa ngamdre aduna nangi naya aduna langase matat chikhaiduna thoglaklo karubi achan bana haibadumak madumak tawre aduk chawkrba lang adu hekta matat chipthat pa haibasi araiba amadinate aduna karubisu ma masanan thokpa yabagi mawongdu machi amadagi chikhaiduna ngaihaki matung lang adudagi thoglakle tanja aduda nong adusu akan banungsit ke sahunga loinana makhoi gi manak yoksilai tanja aduda karubi nungsit aduna silak leba maikai adomda mamai du onsinduna kunduna laikre mahak na tawripadu achan bada nungsit ke sahung adu phanglabasu khara makai de mana ngak thoklibani adumna nong puba nungsit adu maikai amada amuk humduna pukre madugi matung karubi du achan bagi mamangda matung onthoklaga kunduna laikre madu ubada achan basu khangi magi namyang aduda nga tharaklo hairibani haiba aduna karubi gi namyang aduda hairap nga tharaga achan ba tap na hairi karu nang na ibu ningjabase masi ubada ai thamoina hainingai leitana pele mathang mapoktadi ibani misin inaw oina pokmin aduna nang na aigi iyambo oina phangjage aduga aina nangi nanaw ama oina iyamba nangi seba tawjagi ko karu achan bagi chinbal dagi thoklakliba wahaidu tabada karubi mapidu tap tarakle madugi matung achan ba tapna ado karu sembiba mapu mana aigi thodang loire haiduna ngasidi aibu puduna jatki dore nangdi aingonda karimta hainingba leitabra matam aduda karubidu mamaidu leithoktuna mamit anidagi mapi oro taba makai bau khongi aigi achanba mapunang aibu thadoktuna satkiba yaroi haibagi matagum achanba sukhangi karubidu thamoi sokna kaple haiba aduna tapna amukka swaire
Karu, nang aigi laman kumlau ko. Aduga Taniana, aibu hanglakba thoklabadi, aina magi mamangda, leptuna, isak utrabasu, magi matungda, mamigum inaduna, lairibani haina, kumuko Karu. Karu bisu, hoi haiduna, kapna mangaktu nomlai. Asumna, ngayhak lairuraba matung, achan bana, tumin laikibaduda, Karu bisu, masado haipet lingduna yenglubani. Adupo, achan badi, laymay da oina haitakre. Matam aduda, Karu bisu kangle. Achan ba, sire haiba. Aduna, achan bagi hakchang aduda nga tharaga, konjel hauna kongduna kapli. Madugi matung, namit tabana hankragani matagom, makoy mari changlaktuna, Karu bibu koitan tanabiki. Matam aduda, Karu bisu, matum tangay rabanina, asonggo marak amada, lo na lumdun laiki. Madudagi, makoy marina, mafam adumaktada, kom amatauraga, achan babu pumduna tamkibani. Makoy setkiba ngayraga, Karubi, achan ba pumduna tamkiba mafam aduda, sangsilaktuna, mongphomgi laymay adu khotok pahauki. Asumna, Karubidu, khaba halamdaigi mikup aduda, haukiba kaya singdu, ningsing luraga, pendabana henman kiduna, khabagi mangak aduda, songsinduna chikhairaga, amukasu khanghai haidali. Maduda supendraduna, khabagi haksangi saruk khuding makta, tap laktuna, yakul masing khangdana, siktatuna hatokre. Khaba hek hatpa loirakpada, Karubidu, nong thakta mamaydu yengkatlaga, achan babu kauduna, mamittagi mapi, tap tana khongli. Aigi achan ba mapu, ngasidi ay nangi laman kumle haibagumna. Aduga, amuk Karubidu, khaba halam laba matung, Taniyagi khongul lirakli. Mahak na kara chansilak laba matung, kapagi konjal amakak taraki. Dachan, nang ingonda karim tahiramdana, chaliba karigino, aibo nungsi haina hairam ko. Asumna, Taniyadu, kappada loire. Tariba konjal adugi maikaida, Karubisu amuk chansilai. Matam aduda, Taniya laymayda famlaga, kappadu urai. Aduda, Sakhen bisu ningamdabagi mayna chaktuna, konjal thok na kapli. Taniya, Karubi ubada sat chansinduna. Karu, Dachan bataibang palse, tatuk tu na chadkre. Asumna, Taniya, Karubi bukon sinduna, pen na kapli. Aduga, Karubisu, wa khangdaba khaktani. Thamoidi, machet ta na kaire. Asumna tauringayda, nongsu ngan bahorakle. Adubo, Taniya di hikna, achan babu kauraga, kaptuna adumak leire. Madugi tanja aduda, Taniya bu masin marang tobo konjelda kauri. Taniya. Madu tabada, Sakhen bi amadi Karubi galoinana, Taniya kaplambatu, sap leptuna, kadumdano haina, sat yenglei. Hausik kaurakibi konjel aduga, sap manana, amuksu kauri. Taniya, nang aibu udrabra. Matam aduda, Karubi di ure. Achan bagi thawai ado. Aduna, sat sangsinduna, achan bagi manakta leplaga, bow khongi. Hausikti, Taniya su konjel adu tabada khangle. Achan bani haiba. Aduna, kabli tauna. Dachan, nang kaida leke. Thuglo, ay nang bungay diye. Matam aduda, achan bagi thawai adu, taibang mi amagumna, makoy gi mamangda leplare. Matam aduda, Taniya adu, chensinduna, achan bada konsin gi haina taurubani. Adubo, achan bagi makutu, sat tanggal aga, Taniya bu, mangonda sunglak kano haibagum tauri. Matam aduda, Sakhen bisu, achan babu, tap na kauri. Mamagi achan ba? Matam duda, achan ba, milu dagi pirangaloy na. Mamacha. Sakhen bi, kaplaga. Nang mamacha bu warugan ko, mamacha, nang ginapam da yam laan kre. Achan bagi thawai aduna. Mamacha, mi oina poklabadi, aran ba haibase,
खरत ओइरबसु अदुम तौरमलगदबनी अदुना आई कनाबसु वरुब लेते मसी हायरगा तनियादा अमुक येंगलई तनियादी कपतुना अदुमक लेरी मतम अदुदा तनियागी माइथोंग अदु अचानबगी मखुतुना तपना इनखलगा तनिया आई मथंग मपोकता नंगबु ngairमगेको हंदक मपोक असिगी ओइनदी आई नंगी दमक लेप ngमखिद्रे अदुना आईगी खनबदा मतम चुप्पदा वाजरक्लबा आईगी कारुबिसे ngasiदगी मागी असेंग मपुदो नंगनो ओइबिउको माबो लुना तौबिउ तनिया कपलगा दाचान आई खंगे नंगना आईगी नुंगसिबसे मतम पुंबगी मिराइदुन थंबिखिबनी हाइबा फरे आई ngairगे मतंग मपोक हाइबदो मसी हायरगा कारुबिदे येंगलगा कारो आईगी नुंगसिबा बहाकना माना आईगी दमक लेपिबा ngamद्रबसु मागी नुंगसि खुदोल ओइना नंगबु इफमदा सिनबिरमले ngasiदगी आइसे नंगे असेंगबा मपु हाइबदो ओइरगनिको अचानबसु तनियागी मतौदु उबदा यामना नुंगाइत्रे अदुना तनियाबु मनाक्ता तपना चिंसिलगा नुंगसिना हाइरई तनिया अइना नंगबु मथंगी मपोक्तदी मिकुप अमता थादोक्लोय कपकनो नंगना कपतुना सुम लेहौरबदी आईगी थावाय असे लाइरमलेंदा चटपा ngamlaroy तनिया मिलुदगी तारकलिबा मपीदु तैथोक्लगा दाचान आई कपलारोय अदुबो करिगिनो खंगदे ngasi aina nangi saktam masi uba mikupta nangse inaktagi lapkini khanbada aigi mitki pise matata tarakliba asumna taniya achanbagi lengjumdu da nga thaduna amuk kablakle achanbasu taniya bu tapna makhutuna nanbiraga thingatuna thamliba mapi adu tap tarakle madugi matung sakhen bid onsinduna hari mamacha aigi asib hakchang ado mafam masida phumduna leiribani madu lawthoklaga aigi itho ingam pangthok piro sakhen bisu kapna hoi haibagum mangak tu nomlai aduga taniyabu tapna inthoklaga karu bid amuk onsinduna aigi karu ai satlage ko matam aduda karubidu milu anida pirang thanna yauraga achanbabu yenglai achanbasu karubibu nungsina konsilaga leihuro ko karubi nangi lamandi aina mapuk simagi singba ngamlaroy aduga taniyadi amuktang tangna ujaba achanbagi saktam asi magi mitmangdagi amuk mangkragani khalubada thamoi sokna kaple madudagi achanbasu taniyaगी मित्तगी तारकलिबा पीदु तैथोक पिरगा तनियागी लाइबक्ता नुंगसी न चुपिरगा लेहौरो को तनिया आई चलगे आइना नंगी नफमदा नुंगसिबा इतौ अमत उलमद्रबसु सेंगलबा नंगी थमोइगी नुंगसिबा अदुदी पुदुना चले लाइरम लेंदा मतम अदुदा तनिया वाही अमत खुंबा ngamjada हिक कपतुना लेपतुना लेहौरे असुमना अचानबसु मखोय मयामगी मफमदगी बिदाई लौरगा मफम अदुदगी मांगख्रे असुमना नोंगसु पुरा nganthokiduna mayumda amuk halaktunna saken bibu hospital da pukhutuna makhongda lengduna leramleba chei adu satoklure madugi matung mapuroiba gopal da achanba leikhidre haina pau pirami asumna gopal su tholuktuna wari pumba tammi madudagi gopalna saken bibu yamna cheiramni adubu asiba chang adudi poloidaba yadabanina kanada su hairudre aduna boarding da leikiba manaw nupa adu fawa khangan khidre asumna achanbagi asiba chang phungkiba kom adu karubidi khangle aduna mafam adu da laklaga kom adu tawkhairaga leiriba saru polang adu lauthoklaga mathau mangam pangthoklami matam aduda
अचानबगी थवाई एदु मैरी अदुगी मरक्तगी थोगलक्तुना लेप्लरे मधु उबदा गोपाल अचानबबु कौदुना हरि अचानबा नंग पपा साबु वारौगनुको इपाना इसाबु कुपना यंगसिनबा ngamkidre nang ipabu warauganuko asumna kaptuna laikre matam aduda asanbasu mahakna kanabusu warauba leite haibagum makhut anidu lonaraga adumak mangkre asumna achanbagi haksang adu sanskar loikre aduga amaromdana khaba kengba kumar amadi milaw makhoi marimak thiba khanglaktrabada nongma sum haukhiduna ngasidi chahi phakre haiduna hausikti punging ingthakre maraksida wanglensu achanba leitabagi pau taraduna tania amadi karubi aniga loinana achanbagi mongphamda laktuna kapna lei kalami chalo ko maro lairam lenda ingna chikna leiruro ko maro aduga tania su milu piranga loinana dachan mapugi leikolda nungai na layuko masi haraga mongphongi leimaida kuntharaga hikna kaptuna laikre matam aduda karubisu achan babu lairam lenda nungai na layuko aigi achan bu mapu haibagum mangaktu nongkhatlaga khonjel hauna khongi matang sida karubi haibu wari asi loisinjari wari asibu hawbadagi loiba phabu mapung phana tabiriba khudingmak pusu loisilakpada amukka hanna thagatchaba phongdoksari